Tu veux raconter une histoire, maman, s'il te plaît? Oui, une histoire. Oui, d'accord les enfants. Vous avez été sages? Vous êtes bien assis? Allez me chercher une histoire. Aujourd'hui, je vais vous lire Le singe, la baleine et l'éléphant. Hip hop, hip hop. Un jour qu'il jouait à sauter dans le sable, un singe vit le roi des éléphants discutant avec la reine des baleines. Intrigué, le singe se cacha dans un cocotier et tendit l'oreille. « Ô roi des éléphants, disait la baleine, vous êtes le plus fort des animaux de la terre, et moi, je suis le plus puissant des animaux de la mer. Allions-nous afin de gouverner tous les animaux. Ils n'auront d'autre choix que de nous obéir. »« Ah, c'est vrai, à nous deux, nous serons plus forts que tous les animaux du monde, dit l'éléphant. Le singe aimait sa liberté. Il n'avait pas envie d'être commandé par ces deux gros prétentieux. Il réfléchit et eut très vite une idée. Ne dit-on pas malin comme un singe ? Le singe partit chercher une corde et une flûte ramassées un jour sur la plage. Puis il s'approcha de la baleine qui barbotait près du rivage. « Ô reine des océans, accepteriez-vous de m'aider ?» demanda-t-il. « Je t'écoute, bâilla la baleine. J'ai laissé tomber au fond de l'eau ma pierre porte-bonheur. Hélas, elle est lourde et je n'ai pas assez de force pour la remonter. Mais vous, ô puissante reine, vous pourriez réussir. » Flattée, la baleine accepta la mission. Le singe poursuivit. « Je vais attacher un bout de cette corde à votre queue et l'autre à ma pierre porte-bonheur. Quand ce sera prêt, au son de ma flûte, vous nagerez vers le large pour la faire remonter. » Avec son accord, le singe noua la corde autour de la queue de la baleine. Puis, au lieu de plonger pour attacher la corde à soi-disant pierre porte-bonheur, le singe alla voir l'éléphant. « Ô roi des forêts, accepteriez-vous de m'aider ?» demanda-t-il. « Je t'écoute, bâilla l'éléphant. Après l'avoir complimenté sur sa puissance, le singe dit à l'éléphant. « Si vous le permettez, je vais attacher cette corde à votre trompe. À l'autre bout, j'ai attaché ma pierre porte-bonheur. Au son de ma flûte, vous marcherez vers la forêt pour la faire remonter. » Flatté, l'éléphant accepta sans se méfier. Bien sûr, la pierre porte-bonheur n'existait pas. C'était une ruse inventée par le singe pour attacher la queue de la baleine et la trompe de l'éléphant à chaque bout de la même corde. Sitôt son plan exécuté, le singe grimpa dans un cocotier et joua de la flûte. Au signal, la baleine se dirigea vers le large et l'éléphant vers la forêt. Petit à petit, la corde se tendit. Tantôt la baleine était attirée vers la terre, tantôt l'éléphant était entraîné vers la mer. Comme ils étaient aussi forts l'un que l'autre, aucun d'eux ne réussissait à avancer. Alors la baleine et l'éléphant retournèrent vers la plage pour demander des explications au singe. « Oh, vous êtes la plus bête des reines !» cria l'éléphant en voyant la queue de la baleine au bout de la corde. « Et vous, le plus stupide des rois !» répondit la baleine vexée. Fâchés, les deux géants recommencèrent à tirer chacun de leur côté et la corde cassa. La baleine tomba dans la mer, tête la première, et l'éléphant tomba à terre, pattes en l'air. Et plus jamais ils ne se reparlèrent. Du haut de son cocotier, heureux d'avoir sauvé sa liberté, hip hop, le singe jouait de la flûte et chantait. Et voilà, l'histoire est terminée. J'espère qu'elle vous a plu. On se retrouve bientôt pour une prochaine histoire. Bye bye.